Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zomana ekkán, en cómoi ekkán aiyóre forer goi, en ekkán cómoi muúntu aiyóre forer goi. Bura buri ókkole hoitó de añára biccác no goittám. Ehón añárar hotá ekká gorí fúni rakíba. Manúic gura óileyo en ekkán zomana, sayati zamanun alaikum. Onorar sámne en ekkán zomana aiyóre foóñsar goi. Ze zomanar modde, ze cómoyor modde cúdu 5 bosór, 6 bosóror matár mazé onor fuain de ar moktobot fonná foitté no aibó. Onor fuaindóre hefzohánat gola dito sailé, gór sáriyóre, maáre sáriyóre, bafore sáriyóre, soké hane zeddúr deké, eddúr foijjonto zaiyóre foóñsibó. Endilla zomana yián, endilla cómoi yián naibar age age, ó maa ól, ó baf ól, onor fuaindóre Kuranor taalim, hádisor taalim sinar mazé felai do. Ulamaye keram ókkolor muhábbot kolbor bútore dhukai do. Tobligi walar muhábbot kolbor bútore dhukai do. Murobbiyaine keram ókkolor muhábbot kolbor bútore dhukai do. Ar no hoó, onor futor kolbor mazé en en jinis ókkol zomibo, zei jinise onor futore munafek banai felaibo, nauzubillah. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Wa qala ta'ala, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wa idha qamu ilas salati qamu kusala. Yura'unan nasa wa la yazkuruna Allaha illa qalila. Añí edde onor fuaindóre zodi kolbor bútore nefaki dhuki zargói de óile, e fuainde maa no sinibo, baf no sinibo, murobbi no sinibo, somazor siyarmen, membar sáb, mazi, hed mazi no sinibo. Onor fuaindór kolob zodi nefakir duara zodi bórfur ói giyé de óile, mera muhtaram dustó buzurgó, onor fuainde somazor mazé izzot di no zanibo, izzot loi no zanibo. Ek din endilla goitté goitté onor fua íba rasta hára óire duniyaittún entekal formaibo. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, añí edde onor kolbor bútore, fuaindór kolbor bútore zodi nefaki aiccé de óile, nefakin keéngoríyore foriskar goríba? Ze nefakir harone maáre maa hoi no dhaker, bafore baf hoi no dhaker, somazor imam sábore izzot no gorer, hótib sábore izzot no gorer, mufti sábore, muháddis sábore izzot no gorer, tobligi murubbiyane keram ókkolore izzot no gorer, somazor zimmadar ókkolore izzot no gorer. E munafiki, nefakiyot yián kolobottú zodi one dur goittó sódde óile, Allar nobi hádisor modde formar, tinnán jinis zodi hono manúice zodi nizor bútore anedde óile, tinnán amol onuzai zibon saladde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic inor kolobore foriskar banai dibo, alhamdulillah. Illa man atallaha biqalbin salim. Kiyamotor maçor din ze somosto manúic ókkole sóhi kolob loiyóre Allar dorbaror mazé házir óibo, ze kolobor mazé hosara nai, nefaki nai, jonnoti kolob loiyóre házir óiye de óile, Allah taala manúic íballa hátkuni maf gorí dibo, alhamdulillah. Endilla kolob zodi banaito saidde óile, tinnán amol añí donottún gorí za foribo. Ek nombor amol óilde, Allar nobi hádisor modde formar, Hozrote Anas bin Malik rodiyallahu taala anhu formar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolman ókkol, hono manúic zodi 40 din foijjonto tokbir ular sóhit zodi nomaz adai goredde óile, Allah taala manúic íbare duiyán sartifiket dibo hoiye, ekkán óilde bara'atum minan nar, ekkán óilde manúic íba jahannamor oinottún fak ói giyé, alhamdulillah. Wa bara'atum minan nifaq. Ó maa, dui nombor mazé óilde manúic íbar kolobor zor, kolobor nefaki foriskar ói giyé de, yíanor sartifiket átot tuli dibo, alhamdulillah. Ó maa, morot fuainde mosóidot aiyóre tokbir ular sáte nomaz forer, Maiyafuainde tokbirul cáte nomás keéngorí foribó? Muhaddisine keram ókkole formar, maiyafuaindor nomásor tokbirular nomásor thaim óile, honó maiyafua azan fúnonor fore fore duniyabi hás beggún zodi bad diyé dé óile, tal basana foriskar gorédde ínore face gorí rakédde óile, hoós suwat dóile ínore face gorí rakédde óile, fuain-ziyainder hédmot gorédde ínore ekká gorí said gorí rakíyore, azan fúnonor fore fore, foila sátor mazé zodi one ozu banai, nomássán adai gorí faijjó dé óile, ó ma, onor amolnama tokbirular suwab dibo, alhamdulillah. Tokbirular somporke tinnúa rewayet asé, mere muhtaram dustó buzurgó. Ek bornona onuzai tokbirula faiyé en hoilé, manúic íbattún imam sáfe Allahu Akbar tokbire taharima hoó de, yiántu óite loire manúic íbattún nomásor mazé házir ówa foribó. Dui nombor bornona, tokbirula faiyé yián zodi hoitó saádde óile, manúic íbattún imam sáfor fore sura Fatihar mazé cámil ówa foribó. Erfore tin nombor rewayot, tokbirula faiyé en hoitó saádde óile, homos kom manúic íbattún foilar hátot rukut zaibar age age manúic íbattún nomásor mazé córik ówa foribó. Ó musolman ól, aññí edde onollá asan goijjé dé. Muhaddisine keram ókkole aññí edde onore ekkán sóiyi torika dahái diyé, asan goijjé suwab faibálla. Tokbirula, tokbire taharimar fore fore lon no faileyó, one 40 din foijjonto one zodi foila rakat imam sáfore fon de endilla gorí zai zai, rakat uggúa goli no za de endilla gorí 40 din foijjonto one zodi foilar hátor mazé cámil óiloi nomás foijjó dé óile, Allah taala onoreyó onor kolobor hósorare dur gorí dibo, alhamdulillah. Ó fordanocin maa boináin ól, nomás yián boro de yián añára beggúne zani. Allar nobire Allah taala sorasori samne loi zaiyóre, duniyar honó feresta diyóre, ar honó kiyóre diyóre, nomás yián Allar nobi borabor foóñsai de no. Allar nobire sorasori bondure, Allar nobir amne samne goríyore nomás yiánore hadiya diye, alhamdulillah. Tóile nomás yián ekka ekka dami náki beci dami hoó? Ó ma ól, onor kolobor mazé nefak asé né náki nái? Onor bútore munafekor alamot asé né náki nái? Ó duanot boi táikke de manúic ól, tobligi sáñti ól, ulamaye keram ókkol, añára eto foriskar kuwalaidde, eto bála kuwalaidde, eto nomazi kuwalaidde, añár bútore munafekor sifot asé né náki nái? Yián zodi buzíto mone hoó de óile, ek nombor amol óilde, onottún foila sátor mazé foila rakat fade endilla gorí fañs wokto nomás jomator sáte adai goronor amol asé né náki saiba. Asé né náki nái saiba. Zodi fañs wokto nomás foila rakator mazé cámil onor sifot zodi onor bútore nái, tóile onore one nize mani loiba de, onor kolobor mazé ehóno ki asé? Nefakiyotor alamot asé. Beggúne ek awaze hoó, nauzubillahi min zalik. Erfore dui nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu riwayet gorer, Allar nobi formadde, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, onor kolobor nefakiyot yián zodi onottún dure goitto mone hoó de óile, ze nefakiyote murubbi no sair, alem no sair, mastor no sair, daktor no sair, imam sáb no sair, hótib sáb no sair, endilla nefakiyot yián zodi onottún kolobottún surai felaito mone hoó de óile, endilla nefakiyot inore zodi kolobottún saraito mone hoó de óile, dui nombor amol, fañs wokto nomás to foriba de foriba, fañs wokto nomásor modde dui woktor nomás, ecaror nomás edde fojoror nomás, ecaror nomás edde fojoror nomásore beci beci ehtemamor sáte adai goriba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ecaror nomás, fojoror nomásore kiyólla alada gori hoiye? Oinno rewayetor mazé fojoror nomaz edde asóror nomaz hoiyé. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. Dui thándar nomazor zodi óne foijjó de óile, Allah pak Robbul Alamin ónore jonnotot dibo de yián geranti, alhamdulillah. Asóror nomaz edde fojoror nomaz. Asóror mazé kéladula beci, futbol kélaliyó, kiriket kélaliyó, dhan kélaliyó, tas kélaliyó, guthi kélaliyó, tas kélaliyó, zoto dhoilla kéla asé, beggún beci gorom ó no, beci thánda ó no. Asóror mazé beggúnottún gom lage né náki no lage? Asóror mazé futbol kéla cúru ó né náki no? Asóror mazé besa kina beci ó né náki no? Asóror mazé besa kina lenden beci zommukkar ó. E duniyar hasim beggúnore talak diyóre, théngor tole diyóre, ze manúiccúa asóror mazé mosóidot zaiyóre nomaz fori faribó, fojoror mazé bisánattún uçíto mon no hoó, aramiyór bisána, aramiyotor bisána, adoijja bibir bisána, sarito mon no hoó, cít kailla óile kombolor tolottún uiththó mon no hoó. Endilla monor uldha soli fojoror nomaz, asóror nomaz mone no hoó de thaim inor mazé mosóidot zai nomaz foredde óile, maiyafuainde górot nomaz adai goredde óile, Allah taala manúic ibáre hámaha hámaha jonnot dibo, alhamdulillah. Endilla ecáror nomaz, fojoror nomaz, hono manúic zodi kimoti boli mone goríyore zodi adai goredde óile, Allah taala manúic ibáre bole, manúic ibár kolbor mazé nefaki asé de ín beggún neelai félaibo, alhamdulillah. Allar nobi hadisor modde formar, "لو يعلمون", hono manúic zodi e ecáror nomaz, fojoror nomazor mazé ki asé de yián zodi zanito boli, "لآتوهما، لأتوهما ولو حبوا". Buhári Córifor hadis. Manúic íne fojoror nomaz, ecáror nomazor mazé ki borkot asé de, ki fozilot asé de yián zodi zanito boli, manúic añçi aito de no, manúic hode emon gom ari aito, ezzonor age ezzon abiccor mazé uñito foitto de, át diyóre, añçu diyóre, amburi amburiyóre mosóidor nomaz foitto aito. Ó ma ól, arek bornona onuzai muháddisine keram ókkolor tocrih hondilla hoit faronne. Manúic ibá añçi no failleyó, biyaram óileyó, añçu diyóre hóckai hóckai fojoror nomaz edde ecáror nomaz forito aito, subhánallah. Arek hadisor modde asé, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة". Ó ma, onor zamai góror mazé ecáror nomaz foitto no aiyé, mogoribor nomaz foitto no aiyé, fojoror nomaz foitto no aiyé, ratiyar nomaz inor mazé hondilla borkot asé hoit faronne? Ratiyar nomaz in foille kiyólla? Munafekana kolob nosto ói zaiboi, nefakiyot dur ói zaiboi, nefakiyot saflai, nefakiyot foriskar ói zaiboi, kolob foriskar ói zaiboi, kiyólla hoiyé de hoit faronne? Ratiyar nomaz in zodi honokkiye foredde óile, Allar nobi formadde, ratiyar nomaz foitto mosóidor mazé aiccé de manúic inore, ó nobi Muhammod, kiyamotor maçor din andár óibo de, andáijja dinor mazé manúic inor Allah taala ebadot ratiyar nomaz foijjé de yíanolla, manúic inolla kiyamotor maçor din hedayotor batti zalai dibo, alhamdulillah. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, añí edde ono zodi ecáror nomaz ar fojoror nomazor zodi gurutto sohokare adai goridde óile, Allah bole manúic ibar nefaki kolob, kolobor mazé nefaki zomi giyé de, inore bole foriskar gorí dibo, alhamdulillah. Hoán giyé ze amol? Tinnánottu hoán giyé? Ek nombor ki ze? Kolob foriskar óibo de ek nombor tokbirular sáte nomaz adai goron. Dui nombor ki ze? Dui nombor fojor ar ecáror nomazore ehetemamor sáte adai goredde óile mone goribo de manúic ibar kolobor mazé ki nai? Nefakiyot nai, alhamdulillah. Erfore tin nombor amol, Hozrote Abdullah bin Amr rodiyallahu taala anhu bornona gorer, Buhári Córifor hádis, jild nombor 1. Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Sairgán jinis zar kolbor bútore tákibo, أربع من كن فيه فهو منافق. Sairgán jinis zodi honókiyór bútore faa zadde óile, manúic íba munafek, manúic íbar kolbor bútore nefakiyot asé. Ér bútore ek nombor óilde, إذا حدث كذب. Ó ma, ó fordanocin ma boináin ól, one zodi hotáye hotáye zodi, ó bebsayi ókkol, ó duainna ókkol, nozuwan ól, bura ól, gura ól, buddí óiye de manúic ól, maiyafua ól, morotfua ól, one zodi hotáye hotáye zodi misá hotá hoón de óile, ziyót zai ammá de misá sakkí do, ziyót zai ammá de misá hotá hoó, hotáye hotáye misá hotá hoó de óile, onor kolbor bútore bóle nefakiyot asé, nauzubillah. Onor kolbor bútore munafekor sifot asé, nauzubillah. Dui nombor ammá zóille, وإذا وعد أخلف. Hono maincé zodi wada goijjé de óile, hono maincór sáñte wada goijjé de óile, wada diyé de óile, añí dono zodi wada hélaf gorí de óile, añí donor kolbor bútore ehóno munafekor sifot táki giyé, nauzubillah. Hoban giyé ze? Dui nombor. Tin nombor ammá zóille, وإذا اؤتمن خان. Añí donore honókiye zodi amanot diyé de óile, ó ma, ó fordanocin ma boináin ól, ó murobbiyane keram ókkol, añí dono zodi amanotor héyanot gorí de óile, amanot yián cúdu thiañ di no, amanot yián cúdu foicá di no, amanot yián hotá diyó táke, amanot yián zimmadari diyóre táke, amanot yián elomor zimmadari diyó táke, amanot yián sói nomboror zimmadari diyóre táke, amanot yián hotá diyóre holomor matainna diyó táke. Ze honó torikare zodi honó maincé zodi amanot diyé de óile, amanotor héyanot zodi goijjé de óile, onor kolbor bútore ehóno munafekor alamot asé, nauzubillah. Sair nombor ammá de ki hoitó faron, mere muhtaram dustó buzurgó, añí done duizonor mazkáne maze maze hoziya ó né náki no? وإذا تخاصما. Duizone miliyóre zodi hoziya diyé de óile, duizone miliyóre zodi maramari diyé de óile, dóradóri diyé de óile, duizone dóriyóre zodi bazaror mazkáne hoziya de de óile, gañçar duare hoziya de de óile, ekzone arekzonore galali goré né náki no goré? Ekzone arekzonore dhoóñr dhoóñr hotá hoó né náki no hoó? E duizonor bútore zar zoban bicí hóraf, ze lenda funa hotá zobanottún bicí bair goré, ze córiyotor birodita hotá zobanottún bicí bair goré, ze Kuranor birodita hotá, ze hádisor uldha hotá zoban diyóre bicí bair goríbo, Allar nobi formadde, manúic íbar kolbor bútore munafekor alamot asé, nauzubillah. Hobor faiyó ze? Ek nombor, hotáye hotáye ki hoó? Misá hotá hoó. Zeçé óibo, hotáye hotáye misá hotá hoó. Dui nombor ammá zóille wada hélaf goré. Tin nombor ammá zóille amanotor héyanot gorón. Sair nombor ammá zóille duizon mili hoziya de de óile, ekzone zodi bodzobani hotá hoó de óile, eén hotá ze hotá somaze kobul no goré, córiyote kobul no goré, Kuranor fokkóttu ejazot nái. Endilla hotá zodi honó zuwanor galottún, honó maiyafuar galottún eilé de óile, e sairgán bicoy zar bútore táke, hoó de manúic íbar kolbor bútore ehóno nefakiyot asé. Ar sairgán jinis ze maiyafua morotfua sári di faijjé, Allah taala manúic íbar kolbor óiye bóle nefakiyotottún, munafikiyotottún Allah taala fak gorí diye, alhamdulillah. Hoón giyé ze yá? Sairgán, ói tinor mazé ek, yiánottú milailé hoón óiye ze tin. Tinnán amol, fañs wokto nomás, dui nombor mazé óile ecár de fojoror nomásor gurutto don, tahakik don, takid don. Tin nombor ze sairgán hotá hoiyé, íntu basi táke de óile, e tinnán amol onuzai zodi honókiye zibon salat de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar kolbore bóle Allah taala kolbe solim, jonnoti kolob banai dibo, alhamdulillah. Añí donor fuzzíaindor kolobor bútore e nefakiyot ín asé de tolla, aziya koumor lidar, koumor zimmadar, koumor sordar, sayyidul koumi khadimuhum, yaummuhum, imam ól ziíne onoráre imamoti goré, khotib ól ziíne onoráre khotibgiri goré, ziíne onoráre jonnotor rohábari goré, jonnotor rastar rohábari goré, dini elomor talim de, Aziya aññí edde onottún ítarallá zobanottú ekkán hóraf hotá bair goitté ek fúçai sinta no lager, ek fúçai ferecani no lager. Tóile buzá zadde kolbor bútore ki asé ze ehóno nefakiyotor gondo, nefakiyotor sifot manúic inor kolbor bútore asé. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, e nefakiyotor kolob, nefakiyot zodi kolobor mazé laiggé din, onor kolobor zodi nefaki boijjé din zodi one saf no goron dóile, oinno oinno hadisor modde oinno oinno amol asé dehái diya, kintu ei tinnán amol zodi one especial gorí onor kolobore foriskar no goron dóile, Allah taala onor ze endilla andaijja kolob yián loi, nefaki boijjé de kolob yián loi, Allah onore honodin, honodin age age jonnotot dito no, borong endilla hoiyé de, "إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار." Zar kolobor bútore nefakiyot asé, córiyote zare munafek hoiyóre fotowa de, e munafek ókkolor doroja ekebare jahannamor sobsaite nisor tobkat. Etollá añárattún nefakiyotottú basa foribó náki no foribó ze? Añárar fuainzore munafiki añárar zindigittún basa foribó náki no foribó ze? Ó duniyar musolman ól, aññí edde onor kolobor bútore munafiki asé né náki nái? Allaye Kuranor modde ekkán dolil diyóre alamot boyan gorer. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Ek nomboror mazé aññí edde onor kolobor bútore nefakiyot laiggé né náki no lage? Yián zodi buzito mone hoó dóile, ó fordanocin maa boináin ól, aññí edde onottún kolobor bútore en hono amol asé né, ze amollán Allare dúka de de endilla amol, aññí edde onor zibonir mazé hono fa za né náki no za saiba. Zodi Allare dúka de de endilla hono amol zodi onottú fa za dóile, tóile onor kolobor bútore ki asé? Munafekor alamot asé. Ekkán. Erfore dui nombor, وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Hono manúic zodi endilla nomazor mazé nomaz foitto tíaye, ó thíkka matár di nomaz foitto aiyé de manúic ól, ó fordanocin maa boináin ól, sada hoor findiyóre, matár mazé endilla sada hezak foriyóre, nomazor hoor findiyóre zeéñtte one nomaz foitto tíaiba, onor nomaz fora zodi gailla gailla ódde óile, bout manúic hátaror mazé nomaz foitto tíaye de, niyot hoçé bainde hoói no fare, théngoré hoóikka gorí diye hoói no fare, matare keéngorí raká fore no zane, sók hoóikka diya fore no zane, hoto dhoilla torika loiyóre nomazor mazé tíadde aññí edde one deikké né náki no deikkí? Ó fordanocin maa boináin ól, musolmanor maiyafuain morotfuain ól, aññí edde one nomazor mazé tíaile zodi gailla gorí tíaidde óile, aññí edde one Allar samne tíaidde yíanore ehetemam no gorídde óile, gailla gorí tíaidde óile, aññí edde onor kolobor bútore yó nefakiyotor alamot asé. Keéngorí tíaile ze? Nomazor mazé keéngorí tíaile ze? Gailla gorí tíayon, gailla gorí tíayonor bout dhoilla maána asé. Bout keéngorí tíai diya, engorí tíai, hoçé tíai honíbar. Eilla gorát táke de nomaz céc ói zargói. Ar hodúre tíai de dhuáñre, átore, théngore, théng keéne essát yiánot bodde, keéne essát yiánot bodde, keéne essát yiánot bodde, hoto dhoilla musolliyane keram ókkol. Iín cúkkurbar din jumat aile dekíba onora. Oinno din to beggín no aiyé, bad baki cúkkurbar din beggún aiyé né náki no aiyé ze? Hoto dhoilla musolliyane keram ókkol duniyair mazé asé de, iín one mosjidot aile dekíba. Tóile zara gail loi nomazot tíaye, gail loi nomaz adai goré, hode manúic inor kolobor bútore yó ehóno munafekor alamot asé, nauzubillah. Erfore Allah pak Robbul Alamin formar, يراءون الناس. Munafekor alamot asé né náki nái buzí de mone hoilé, onore onottún buzí de mone hoódde óile, onor báiyoré, onor bouwore buzí de mone hoódde óile, onor fuainzore endilla, onor fuainzor kolobor bútore munafekor alamot asé né yían zodi onottún buzí de mone hoódde óile, ó fordanocin maa boináin ól, onor fuain one nize amol goittó laiggón de, ebadot goittó laiggón de, ebadot ín Allare daháibolla no, manúicore daháibolla. Aññí ebadot gorí de, aññí nomaz forí de manúicore daháibolla. Añí bála amol gorídde manúicoré deháibolla. Añí matár mazé thufi diyé de manúicoré deháibolla. Jubba gat diyé de, fori matát diyé de manúicoré deháibolla. Nek amol goré de zodi manúicoré deháibar niyot táke de óile, manúic íbar kolbor bútore ehóno munafekor alamot dehá zar. Erfore, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Arekkán alamot óilde, zará munafek marha, zarár kolbor bútore nefakiyot asé, manúic íne bóle zikir bicí bicí nogoré, zikiroré homai de, nauzubillah. Ó maa boináin ól, en en maiyafuain ó asé, guñça ek mac foijjonto somoi haçaiye, ek mac foijjonto zibon haçaiye de, 2 bosór foijjonto zibon haçaiye, Robiul Awwal mac, endilla Allar nobi duniyait aiccé de mac yián cúru óiye. Aijja 16, 17 din, 18 din, 18 din, 19 din foijjonto giyói. Hone hoddúr zikir goijjó, hone hobar durud córif foijjó, hone howa sójida diyó, hone horahat tahajjud nomaz foijjó, hone horahat nofol nomaz foijjó, hone horahat ecrakor nomaz foijjó, hone horahat awabinor nomaz foijjó, hone endilla horahat endilla cástor nomaz foijjó, hone hoddúr amol goijjó, hoddúr ebadot goijjó, íin aññí eddonottún zana nái, aññí eddonottún zana nái, hoddúr zikir goijjí yián zana nái. Etolla buzá foribó de, añár kolbor bútore ehóno munafekor alamot asé. Kiyá? Allah hoódde, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Munafek marha manúic ziún asé, zarár kolbor bútore nefaki safalai ói giyói, maiyafua óilok, morotfua óilok, nefaki zodi kolbot zaiyóre dakka diyé de óile, manúic ín ar bicí bicí zikir nogoríbo. Age mosóidor kúnat boibo hañdito, toblik bannó de, mosóid modrasa bannó de, ulamaye keram ókkolor sáñte somporko bannó de. Ehón beggún bissinno ói giyói, alada ói giyói. Onottún monot raká foribó de, íba zodi e somazot táke de óile, e eriyat táke de óile, zibá age fozoror nomazor fore surjo uçón foijjonto, bel uçón foijjonto, ze manúiccúa zikirot tákito, ze manúiccúa nesabi silla bad no dito, nesabi tin dinna bad no dito, íbattún nesabi tin dinna bad forar mani, íbattún nesabi silla bad forar mani, íbattún tin silla bad forar mani, íbattún mosóidot boiyóre zikir gora bad forar mani, manúic íbar kolbor bútore nafaki toiyar ói zargói, nauzubillah. Yián aññí eddonottún mani lowa foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allah hoódde, "ولا يذكرون الله إلا قليلا." Manúic ziínor kolbor bútore nefaki asé, manúic ín bicí zikiror mazé somoi di no fare, bicí zikir gorí no fare, zikirot boibo, uçíbo, cúdu matro lamba lamba zikir no, 360 bar no, aró 400 bar no, 600 bar zikir no, 1200 bar, 1300 bar zikir no, sistiya torikar zikir no, endilla aññí eddone hoto dhoilla torika loiyóre zikir gorí, e zikir no, nomazor fore ze tosbihi Fatimi asé, e zikir foijjonto bad dedde manúic ól one dekón na náki no dekón? Age tin silla diye, ehón tin sillar honó hóbor nái. Age ek silla diye, ehón sillar honó hóbor nái. Age tin dinnat zaito, ehón tin dinnar honó hóbor nái. Ó mere muhtaram dustó buzurgó, endilla manúic ól zodi dekón de óile, onottú mone mone mani lowa foribó, manúic íbar kolbor bútore nefaki saflai ói giyói. Zodiyo zobanottún íbare tui munafek, tor bútore munafekor alamot fa zar, endilla hoónor córiyote ki no de ze? Ejazot no de. Honó manúicore sórasóri munafek hoi felon, yián córiyote ejazot no de. Honó maincóre sórasóri kafer hoón nan, yián ejazot no de. Kuran hádis loi, dolil loi, fotowa loi mil hádde óile kafer hoi fariba, munafek hoi fariba. Ar na hoi munafek edde kafer hoónor ki no de ze? Ejazot no de. Etolla añára ziín amol hoiyí, iín zodi honó maincór bútore fa zar de óile, manúic íbare tai buli ki honó munafek hoit faribo né honó? Munafek hoónor ki no de ze? Ejazot no de. Allar nobi Hozrote Huzaifatul Yaman rodiyallahu taala anhure, Allar nobir sahaba, Jalilul Kodor sahaba, zibá CID accíl, Rosulor CID. Zuddór somoi Allar nobi dua gorí dito, kafer ókkolor bútore goliyóre, Kafer ókkole Allar nobire maribólla, sahábaye keram ókkolore maribólla, hontú aibó de, hoñtte aibó de, hon torikal aibó de, iín beggún zani loire aái zaitoi Hózorote Huzaifa. Endilla uggwá sahába, ibare Allar nobiye zedún munafek ókkol Allar nobir zomanat accíl, somosto munafek ókkolore, somosto munafek ókkolor nam lestiyan Hózorote Huzaifa rodiyallahu taala anhure digiyé. Erfore eto sáhaba Hózorote Umor Faruk rodiyallahu taala anhu foijjonto lestiyan saito saide bóle Hózorote Huzaifaye ki no dahá ze? Lestiyan no dahá. Bout sáhabaye saiye, Hózorote Umoror moto endilla songedil fattoror moto dil Hózorote Umor. E Hózorote Umoror moto Jalilul Kodor sáhabar sokdi foijjonto sokor faní zorai, subhanallah. Hózorote Umor bóle bar bar Hózorote Huzaifar samne zaire hoito, "Ó Huzaifa, ei lestir mazé añí Umoror nam mane hono asé né kena ki nai sa? Añár duniyar riyasotgiri, takotgiri beggún bad diyóre añí Allar nobire kotol goittó aiccí de, Allar nobir holla loitó aiccí de, ere bútore Allar nobir Kuran, ze Allar Kuran añára borabor foóñsaiye, iín beggúnor awaz fúniyóre, Kuranor telawotor awaz fúniyóre, añí Allar uore iman aníyore, añí Hózorote Umor musolman dórmo kobul gorí musolman ói giyói, alhamdulillah. Añí Hózorote Umor, añár nam mane zodi e lestir mazé táke de óile, añí Hózorote Umor musolman óiyi de inor hono binimoy faitam no. Añí zodi na, añár nam mane zodi munafek ókkolor hátarot táke de óile, añí Hózorote Umor duniyar mazé ziyata tákonor hono dorkar nai. En hoi hoi Hózorote Umor foijjonto hañdile náki no hañde ze? Otoco acóraye mubaccara. Otoco jonnotor ki diye? Sartifiket faiya. Endilla Umor do munafek ókkolor lestir mazé hono nam asé né? Yíanolla dhoraiye hañde né náki no hañde ze? Ekka ekka hañde né, beci hañde ze? Bornona formadde, hono hono somoi Hózorote Umoror dari mubarok foijjonto biji zaito, subhanallah. Endilla gorí hañdito. Hózorote Huzaifattún kigán saibolla? Lestigánor mazé hono, añí Umoror hono munafikir nam asé né? Nauzubillah. Tóile sahábaye keram ókkol zodi endilla hañde de óile, Jolilul Kodor sáhaba lestir mazé hono nam asé né? Yián saibolla hañde de óile, añí edde onottún ekka ekka hañda foribó náki beci hañda foribó ze? Bout beci hañda foribó. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, nafakiyot yián beci háraf jinis. Nafakiyot yiáne onore ek somoi kene dile aibo, ulamaye keram ókkolor birodita, dawotor sáti ókkolor birodita, zimmadar ókkolor birodita, murubbiyane keram ókkolor birodita goitte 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 ek din endilla mazé moot ai zaibo onor. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Allaye Kuranor mazé ze kolbor bútore nefakiyot asé né náki nai, hoi ekkán alamot dahái de, ér bútore arekkán alamot hoi de, مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء. Ó fordanocin maa boináin ól, one ze dormor uore asó, dormo yiánore muhabbot goró. One ze mozhabor uore asó, mozhab ibare muhabbot goró. Arekzone aiyóre zodi Cafi mozhabor dawot dedde óile, Hanofi mozhabor bad dibolla hoódde óile, Maliki mozhabor dawot dedde óile, Hambuli mozhabor dawot dedde óile, ma, onottún estekamot táka foribo. Onor addada faddada ma baba Hanofi mozhabor uore accíl óile, onottún Hanofi mozhabor uore otol táka foribo. Onor baddada Cafi mozhabor uore asé de óile, one Cafi mozhabor uore otol táko. One Maliki mozhabor uore asón de óile, one Maliki mozhabor uore otol táko. One zodi Hambuli mozhabor uore asó de óile, one Hambuli mozhabor uore otol táko. Ó fordanocin maa boináin ól, Aññí edde onorare eén ekkán 5 bosór, 6 bosóror matár mazé eén ekkán cómoi aiyóre forergá, ze cómoi onor fuain de onor kodor nogoríbo, onor fuain de onor izzot nogoríbo, onor fuain de onor ehteram nogoríbo. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, onor kolob zene endilla no, añára mozahab mani diba sóhi ói falla, sóhi no ói falla. Cafi mozahabor mosala beci sóhi falla, Hanafi mozahabor mosala beci sóhi falla, Maliki mozahabor mosala beci sóhi falla. Endilla aññí edde one duniyar mazé hoto dhoilla mozahab ókkol dekír funir. Mozahab aññí mani diba tinaró mozahab íba beci sóhi falla. Aññí así de dórmo íba tinaró Isar dórmo beci sóhi falla. Hozorote Musa alaihimassalamor dórmo beci sóhi falla. Eén hoiyóre aññí edde one zodi muzabzabina baina zalika la ila haula wala ila haula. Yián o no, yián o no, yián falla, yián falla. Eén hoiyóre dilor mazé ekini sára. Aññí edde one zodi dilore zodi firat tákidde óile, muzabzab tákidde óile, dilor mazé zodi ikká falla, ikká falla, yiánor cuba tákidde óile, hono amol zodi ekini bafe nogoródde óile, amol yián sóhi falla, yián no sóhi falla, hókkani alem hoódde yián tuáñttu fosóndo no lage, arek zone arek dhákattu ziba mozahab no mane, íbaye hoódde yián tuáñttu fosóndo lagedde óile, muzabzabina baina zalika la ila haula wala ila haula. Imam sáb íbaye boyan goijjé de yián sóhi falla, imam sáb areggúaye boyan goijjé de yián no sóhi falla, aññí imam sábe mosala funni de yián ói falla, no ói falla. Endilla sondohor óre zodi zibon haçódde óile, ó fordanocin maa bonain ól, aññí edde onolla Allah taala ki húciyari diye hoitáró né? ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Hono manúic zodi endilla aññí edde onor bútore zodi eén manúic maiyafua morotfua faa zadde óile, ó fordanocin maa bonain ól, يخادعون الله. Allare duha dedde endilla maiyafua edde morotfua lot fadde óile. وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Nomazot tiyadde óile, gailla goríyore tiyadde óile, endilla manúic lot faa zadde óile, يراءون الناس. Manúicore deháibar niyote amol goredde óile, ebadot goredde óile, ولا يذكرون الله إلا قليلا. Zikir gore, kintu beci no gore, hom gore. Age beci goitto, ehón zikir gora sári diye. Ó maa ól, مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء. Ikká no, ikká no, ikká no, ikká no. Yiánore gomor dhíka lager, yiánore gomor dhíka lager. Yiánor mazé cuba lager, yiánor mazé cuba lager. Endilla gorí zibon haçaidde óile, Allah taala Kuranor mazé formaiyé de onuzai, manúic íba gumra ói giyói, nauzubillah. Ki ói giyói hoódde ze? Gumra ói giyói. Ó maa ól, ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Hono manúic zodi endilla gumra ói giyói de óile, Allah taala manúic hínor sámne eén ekkán din aníbo, ze manúicor amol goríbolla toiyar óileyo ar amol goríbar cuzuk no táibo. Eén ekkán thaim aibó, ze cómoi onottún uttoror bil, doinor bil, fukor bil, muúmor bil, cámnor bil, ziyán beci gom zobin accíl, one motorottór mazé zodi hoó, añáttu uttoror bil asé, doinor bil asé, iín ekká fólana mosóidot diyai goi, modorasar mazé okfo diyai goi, uggúa uggúa imam sábor beton dibolla, hótib sábor beton dibolla, iín ekká okfo gorí diyai goi. Ó fordanocin maa bonain ól, eén hoiyóre zodi one sódka goron de óile, okfo goron de óile, Allah taala onor sódka iínore bóle ar kobul goittó no. Ó maa, aññí edde onor sámne Kuran o esposto, hádis o esposto, tarík o esposto. Aññí edde one mere muhtaram dustó buzurgó, nafaki rastar mazé zibon haçaite haçaite gumra boni giyé de óile, Allaye aññí edde onore jonnotor zonor rastare andár banai dibo, nauzubillah. Etolla kolbor bútore zodi nefaki lagi giyé de óile, fordanocin maa bonain ól, E nefaki ín dur goríbolla aññí edde onottún hoiyí de amol ínor dorkar asé. Ó ma, لا يجدون مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Endilla gumrahi rastar mazé zibon haçaidde óile manúic ínolla ar hono zominor mazé jonnot foijjonto zade endilla ar hono rasta nai. Allah bóle, manúic ínore asól hedayotor rastattún Allah dure sorai félaibo, nauzubillah. Etolla fordanocin ma boináin ól, ze somosto jinis ókkol manúicor kolbor bútore munafikana, munafiki sifot kolbot anibo hoiyé, e somosto jinisottu zodi añára nizere nize basai rakídde óile, foriskar rakídde óile, Allah pak Robbul Alamin aziyar wazor usilai, Allah aziyar wazor usilai, Allah taala aññí edde onore nefakittún baccí de tollai, kolbe solim loi kiyamotor maçor mazé házir ói faijjí de tollai, Allah ye ekkán amoliyo jonnotot di fare né naki no fare de? Etollai bazi ól, munafikana alfaz zobanottú bair no goijjum. Fuain-fuaindore bair goittó no diyum, bouwore bair goittó no diyum, egana goctore bair goittó no diyum. En ekkán hóraf cobdo zoban dara aññí edde one zodi niyaraiyí de óile, mere muhtaram dusto buzurgo, ziyánor dara manúicor kolbor bútore nefakiyot asé de yián buzá zar, ziyánor dara manúic íbar kolob andár ói giyé de endilla buzá zar, endilla amol loi Allah hoódde, "ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون." Ó fordanocin ma boináin ól, Allah hoódde one forifurno musolman on sára, forifurno imandar on sára, kamel babe mumin bonda on sára, Allah hoódde tuáñra hóbordar, añár koborostánor bútore no aiccó. Ó duniyar musolman ól, kamel imandar zodi bonda aññí edde one bointo saidde óile, aññí edde one zodi kamel imandar bonda zodi bointo saidde óile, Allar nobi formadde, manúic íbar zoban dara, manúic íbar hát dara, manúic íbar kolomor matainnar dara, manúic íbar siyasot dara, manúic íbar zoto dhoilla amol ókkol asé, iínor dara zeno areggúa musolman bái hoctó no fa. Areggúa musolman bái zodi hoctó faiyé de óile, one kamel imandar no, one kamel imandar mumin bonda no. Etolla mere muhtaram dusto buzurgo, aññí edde onottú zodi kamel imandar mumin bonda zodi bonibolla saidde óile, bonibolla mone hoódde óile, aziya óite loiyóre kolobottún nefaki neeli zagói de endilla zedún amol ól asé, Allah taala aññí edde onore endilla amol ín beggún goríbolla toufik nosib formok, amin hoón. Tinnán amol Kuran edde hádis dara especial añára faidde, manúicor kolobor bútore nefakiyot zodi sáflai ódde óile, Allah taala e amol inor harone manúicor kolobor nefakiyotore bóle dur gorí dibo, alhamdulillah. Faijjum né de, incállah? Ar duiyán amol, ziín Kuran dara sabet, e duiyán amol honó somazor bútore, honó elakar bútore, honó eriyar bútore, honó bolokor bútore zodi táke de óile, Allah pak Robbul Alamin manúic inore bóle honódin uzu óire kiyamotor maçor din áñçito no dibo, nauzubillah. Kiyamotor maçor din hoik kisímma maincóre Allaye dhák báñga, kel báñga, matá uzu gorí no fare, endilla beijjitta torika loiyóre kiyamotor maçor din Allah taala hoik kisímma endilla oforadi ókkolore Allah taala kiyamotor maçor din endilla beijjiti goráire bóle moncot anibo, beijjiti goráire tíya goráibo, nauzubillah. Ere bútore dui kisímma, ziínore Allah pak Robbul Alamin ziínor harone, ziínor harone Allah nize naraz, Rosul naraz, fura duniyar somosto manúic beggún naraz tákibo. Endilla duiyán amol Allaye Allar nobi Muhammodore especially ayator maddome zanai didde, Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí edde one zodi sóhi torika loiyóre zibon salaibolla saidde óile, Allar nobire Allah taala ki cíkka di diyan ekka só. Allar nobire Allah taala hoódde, يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Ó ma ól, ó fordanocin ma boináin ól, añí edde one morotfuain óile yaba sebon gorír, yaba bebsa gorír. Morotfuain óile yabare hoto dhoilla torika loiyóre estemal gorír háir. Dui nombor mazé óile mere muhtaram dosto buzurgo, ó fordanocin ma boináin ól, Allar nobire formadde, ó nobi Muhammod, one nobuwot fonor fore onottún Mokkar kafer óle bohú mosala mosail sual goríbo. Mokkar kafer óle onottún bohú mosala zanibolla saibo. One Mokkar kafer ólore juab dibolla yián ekka cíkka hásil gorí lo. يسألونك عن الخمر والميسر. Kafer óle zodi endilla munafek marka manúic óle zodi onottún fusár gore de óile, ó nobi Muhammod, nicá hoóde yián háile to duiyán faida dekí. Ek nombor mazé óile nicá hádde óile manúic íba thencon sára óne náki no? Manúic zodi húñc giyan táke de óile, giyan bála táke de óile, zer folla fet furer, fuaindolla fet furer, somazor manúicolla beggúnolla fet furer. Ek dhoilla mikká thencon táke né náki no táke? Ó fordanocin ma boináin ól, dui nombor thencon óile ki hoit faro né? Kéyal gorí fúniba mere muhtaram dosto buzurgo. Dui nombor faida óile ki hoit faro né? Ek nombor faida óile zara yaba sebon gore, hárami jinis sebon gore, ze somosto manúic óle feçor bútore hárami jinis gola, gúcor jinis gola, cúdor jinis gola, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono musolmanor morotfuain zodi nicá háiye de óile, nicár lenden goijje de óile, nicár bebosta goijje de óile, nicá hádde óile duiyán faida asé. Ekkán faida óile manúic íbattún hono thencon no táibo. Hámica hoibo de ki, añí bimarot sorir, keén hoó de? Hoó de añí ya bimarot sorir. Fakka foredde hoó de bimarot sorir de ítar, ítar dilor mazé hodún cánti, hodún kúci, hodún monor mazé ferecani accíl dur ói giyé Allah zane. Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, hono manúic zodi endilla onor hañsé zodi aiyóre fusár goredde óile nicá kella na háram goittó laiggó. Nicár mazé duiyán dhoóñr dhoóñr faida dekí. Ek nombor faida óile manúic íba thencon sára ói zagói. Dui nombor faida óile manúic íba nizor bóinore, nizor bouwore foijjonto ma dhakibólla cuzuk ó, nauzubillah. Yián óile suborno cuzuk. Nizor bibire, ibá ki bibi? Nizor bóinore, ibá ki bóin? Nizor mare, ibá ki ma? Nizor bafore, ibá ki baf? Yián foijjonto forisoi gorónor moto íbattún ki no tákibo, húñc giyan thík no tákibo. Iín óile duiyán faida. Allah hoódde, ó nobi Muhammod, onottún honókiye zodi endilla nicár somporko zodi fusár goredde óile, nicár somporko zodi onottún honókiye aiyóre fusár goredde óile, one hoiba de, قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ó fordanocin ma boináin ól, nicá yián háram jinis, nicá yián háram jinis, Kuranor dara sabet, hadisor dara sabet. Nicá yián háile faida de háileyo nobi Muhammod, one hoiba de, nicá hádde óile zodi faida tákileyó, nicár haróne ziyán dhoóñr dhoóñr faida dahá zaileyó, وإثمهما أكبر من نفعهما. Ó nobi Muhammod, one zanaiban de, one hoiba de, zará fusár gorí ítarare juab diba de, nofa óileyo guná ziyán asé, e nofattún aró bóle bicí dhoóñr guná óibo, nauzubillah. وإثمهما أكبر من نفعهما. Zará endilla ki hoóde nofa hásil gorér, Allah Kuranot hoódde, nofattún aró, nofa hásil gorónottún aró, duiyán faidattún aró, hoóde guná ziyán asé, nicá háile, yaba háile, yaba bebsa goillé, nicá háile, nicár bebsa goillé, nicá añçai dile, nicár fokke sakki dedde óile, ó fordanocin maa boináin ókkol, monot rakíba, yad rakíba, hoóde nicá hádde óile, ze cómosto jinis óle tuáñra target gorí nicá háite laiggó, hoóde iínottún aró bicí dhoóñr ekkán kobira guná, nauzubillah. Erfore, عن الخمر والميسر. Dui nombor or mazé óilde zua kélar mosola. Ó zuan bái boináin ókkol, zar góror mazé boro mobail asé, ó morotfuain ókkol, zar hátor mazé boro mobail asé, zodiyó faida ódde dahá zar, kúci lagedde dahá zar, hédmot goródde dahá zar, muhábbot goródde dahá zar, mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ókkol, aññí edde onottún kiyal rakón dorkar, zani rakón dorkar. Zua kélar din zodi muhábbot lagedde óileyo, kúci lagedde óileyo, zua kélar de éçe bútore thiañ fadde dahá zaileyo, izzot foódde dahá zaileyo, somman foódde dahá zaileyo, ziín ziín kéla háram asé Kuran edde hádisor modde, e kélar mazé zodi onottún faida dahá zaileyo, muhábbot dahá zaileyo, ó maa boináin ókkol, aññí edde onor zamai zodi tas kéladde óile, héndrek kéladde óile, mobailor mazé zua kéladde óile, mera muhtaram dustó buzurgó, hoto zone hoto dhoilla loiyóre, maiyafuain diyó, morotfuain diyó, mobailor maiddóm diyóre zua kélar né náki no kélar? Ó mera muhtaram dustó buzurgó, endilla hono góror mazé zodi zua kélar mosola tákedde óile, ó maa ól, onor hañsé córiyotor mosola zana tákonor foreyó, córiyotor elóm onor hanor mazé foronor foreyó, onor fuainzindóre zodi one zodi háraf házor mazé estemal goródde óile, ó maa boináin ókkol, aññí edde onor bútore zana tákonor foreyó, hárami jinisor mazé kodom diyé de óileyo, hálali jinisore bad diyé de óileyo, ó maa ól, hárami jinisor mazé hámica cómoi háçai de óile, Allah bóle, kiyamotor maçor din endilla manúic ínoré Allah pak Robbul Alamin, Allah pak Robbul Alamin kiyamotor maçor din manúic ínoré sobsaite boro beizzoti goríbo, nauzubillah. Ó maa ól, hono manúic zodi endilla somazor mazé endilla háram manúic dahá za, ze maincé Rosulor hádis fúnonor fore, Kuranor hotá fúnonor fore, mosóidor añcor mazé tíyai tákiyóre tas kéla no za, mosóidor añcor mazé tíyai tákiyóre zua kéla no za, mosóidor añcor mazé tíyai tákiyóre, mera muhtaram dustó buzurgó, yaba bebsa gorá no za, mosóidor endilla añcor mazé tíyaiyóre aññí edde onottún naformanir guná zodi gorá no zadde óile, fordanocin maa boináin ókkol, aññí edde one zodi endilla naformani gunáttu basi faridde óile, Allah pak Robbul Alamin onor kolbore yó foriskar banai diye, alhamdulillah. Ó maa ól, ar zodi endilla aññí edde onottún háli thaim ziyán asé, faragotor thaim, fursotor thaim ziyán asé, yíanor mazé zodi aññí edde one hárami bebsar mazé camil óidde óile, hárami tejarotor mazé camil óidde óile, mera muhtaram dustó buzurgó, eçé bútore gólonor fore ek Allar bonda, huzur, aziyar mahfilor mazé one ekká wan besna náki endilla tas kéla de mobailor mazé. Hoto dhoilla torika loiyóre mobailor mazé thiañ mare, mobailottú thiañ tuliyóre abar nizor zibon salar, nizor fokot hossa salar. Ó fordanocin maa boináin ókkol, ó murubbiyane keram ókkol, nicá bade zodi aññí edde one zua kélattú basi faijjí de óile, Allah pak Robbul Alamin aññí edde onoré yó nobi ólor fuañre hácor goríbo. Etolla Allar nobire Allah taala cikká dedde, ó nobi Muhammod, onottún fúal gorédde óile nicá háile faida asé, endilla tas kélale faida asé. One hoibá de, "وإثمهما أكبر من نفعهما." Hono manúic zodi endilla faida asé hoiyóre, faidar harone zodi one endilla nazaiz torika loi zodi hárami bebsa goródde óile, faida asé hoiyóre zodi one tas kélaite laiggé de óile, zua kélaite laiggé de óile, Allar nobire zanai diyé de, ó nobi Muhammod, one hoibá de, laf asé de, lafottún aró guná aró beci buli hoibá. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, nas gan goríbar zodi añár donottún zodi acá zodi táke de óile, tomonna zodi táke de óile, arzu táke de óile, nas gan gorá bondo gorí féla. Ar na ói kiyamotor maçor din, one zare fulu goijjó, one zar torika loiyóre matár mazé endilla sul haiththá laiggó, one zar torika loiyóre, one senthar findá laiggó, zar torika loiyóre hoor findá laiggó, hoor dúita laiggó. Iín zodi Yuhudi Nasrani Kiristan ókkolottún dekí dekíyore zodi añí done fulu goijjí de óile, ó ma adde ba, one yad rakíba, Allah pak Robbul Alamin onore age age jonnotot zaito dito no. Etolla añára jonnotot ki age zaiyum náki fore zaiyum? Hoto zaibo ze? Jonnotot age náki fore ze? Age. Jonnotor mazé age age zaibolla saidde óile, añí donottún jonnotot zaibolla age kolob ziyán asé yíanore foriskar banaiyóre kiyamotor maçor mazé házir ówa foribó. إلا من أتى الله بقلب سليم. Allah taala jahannomi ólore jahannomor dorozat dibo, jahannomi ólore jahannomor mazé foóñsai dibo. Kintu ói maincóre Allah taala thík rakíbo, foriskar rakíbo. Ze maincé mere muhtaram dustó buzurgó, kolobore foriskar loiyóre zodi hono manúic zodi kiyamotor maçor mazé házir óide óile, Allah pak Robbul Alamin manúic íbar kolobor usila loi manúic íbare jonnotor rasta dahaibo, alhamdulillah. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, añí donor de kolobor bútore nefakiyot asé né, hosara asé né, náki nái? Yían zodi saito mone hoódde óile, fañs wokto nomás tokbirular sáñte adai goittó mone hoó né náki nohó? Yían ekkán mone mone sinta gorí saiba. Alem óliyo, mufti óliyo, muhaddis sáb óliyo, mufassir sáb óliyo, hed mazi óliyo, said mazi óliyo, bolok mazi óliyo, boro zimmadar óliyo, talebe elóm óliyo, tobligi sáti óliyo, zoto dhoilla manúic añára así, eén hono manúic añára dekír niya, zibá tokbirula fót no fán gorí aró nomás foredde endilla hono manúic sokor mazé bácer né. Illa macállah, 100 zonor mazé, 500 zonor mazé dui zon, noóile hozon ze? Ekzon, dui zon, tin zon, fañs zon, iyattú beci nái. Ar beggúnottú mani lowa foribó de, añár kolobor bútore ehóno kiyór alamot asé ze? Hoó na ze? Cúdu añára ar ekzonore dekíyore, ite misá hotá hoó, hoó de ite munafikor alamot asé, wada hálaf gore, munafikor alamot asé, amanotor héyanot gore, munafikor alamot asé. Duizone hoziya diye, duizone hoziya diye de re, dekí de ki ekzone emon galagali gorer de, nazaiz torikale galagali gorer. Hoto mone goriba, íbar bútore nefakiyotor alamot asé. One mone goriban de, íbattú yían asé. Añáttu yíattú aró beci dhoóñr nefakiyotor alamot asé. Azan donor foriyó, muhaddis sáb óliyo, mufti sáb óliyo, mufassir sáb óliyo, añára mosjidor mazé zaiyóre fañs wokto nomás tokbirular sáñte adai gorónottú añára mazur. Ó Allah, ó Allah, onor jolilul kodor nobir, onor jolilul kodor sahabaye keram ókkol, dami dami sahabaye keram ókkol, jonnoti sahabaye keram ókkol zodi hono munafik ói giyé né, añár nam hono munafikor namot asé né, eén hoi hoiyóre dhora dhora Allattú haindé de óile, ó Allah, añára zara tokbirular sáñte nomás adai no gorí Allah, añárattú hotodin hañda foittó, hotobar hañda foittó, otoco añárattú iín ki nái ze, híso no gorí añára. Mesal uán eri zuwa, zena goijjé de bóle, yíanor sássi dedde, golar mazé zutar mala forai diye, kiyór mala? Hoó na ze? Zutar mala forai di, bazaror emote emote ebbere kutufalar lamba cíya gagorottú gúrai aner. Maincé hoó de ki? Ite ki goijjé? Hoilé ki hoiyé añára? Hoó de zena goijjé de bóle gór thaille de. Zena goijjé gór thaille de. Accá, zena goijjé gór thaille de, tóile zutar mala forai de. Mol faddiyé dé. Ó. Toi tui duanor mazé boi boi gibot goré de yián keén óibo? Duanor mazé boi boi gibot goré de yián keén óibo? Otoco Allar nobi hoiyé dé, "الغيبة أشد من الزنا." Duanot boi boiyóre gibot gorón, arek zonor zorobar somporke boyan gorón, bonnai gorón. Arek zonor morotfua 10 kelas fas óiye dé, moulana sáb ói giyé dé, mufti sáb, muhaddes sáb ói giyé dé. Íbare beizzoti goríbolla rasta rasta, tin rastar muar mazé boi boiyóre, ó maa boinain ól, faikor gurar mazé boi boiyóre, dhuloinna bandat boi boiyóre, dhulonor mazé boi boiyóre, kamarar bútore gulakare boi boiyóre, ó maa ól, arek zonor gibot goijjó de yián Allar nobir hádis onuzai zenar gunattún aró beci dhoóñr guna buli hoór. Zena goijjé de yián zodi ze gibotottún aró sóñço de óile, zena goijjé de íbare zodi zutar bala forai diyé de óile, zibá gibot goijjé, íbare háli zuta no, ze zutar mazé fehána lagai asé, endilla zuta golar mazé mala forai diya foitto né náki no foitto? Kintu añárattú zibá zutar mala forai der, añctho 10 zone dóriyóre matár mazé sulat tuli diyé, éçiye gibot gorí nái diya. Sulat tuli diyé de suri goijjé, thík asé, háraf hás goijjé mani loilam. Kintu añáttu age eggúa kéyal rakkón accíl dé, aññí ze yattún aró beci dhoóñr guná goijjí, añáre toó fúana zuta no, fehána ola zuta fiñzai diya foitto, fehána ola zuta golat diya foitto. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ókkol, aññí arek zonore, arek zonor aibor hotá, arek zonor cekayot, arek zonor gibot duniyar muúntu goríbar somot de añáttu kéyal raká foribó de, añáttu no honó yattún aró beci dhoóñr dhoóñr guná, yattún aró beci dhoóñr dhoóñr guná honó añár amolnamat asé. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edduano zodi hoekkán amolore cúndor gorí duniyar mazé zibon zafon goittó zaiyóre hoekkán amolore ful gorit faridde óile, Allah edduanor kolobore thánda kolob, foriskar kolob, jonnoti kolob banai dibo, alhamdulillah. Farim né incállah? Jonnoti kolob loi duniyat zait faijjó né incállah? Ebar onor kolobor bútore jonnotor muhábbot, Rosulor muhábbot asé né náki nái? Allar nobir hádisor hotá, Kuranor hotá fúnonor fore one zodi mozen amol goríya boni faijjó de óile, tóile one mone goríban de onor kolobor bútore ki nái ze? Munafekor alamot nái. Ar zodi fúni baade zodi gorí farir, honó hís nor, fúni baade galali gorit farir, fúni baade yó hómki dit farir, dómki dit farir, ó Allar bonda, tóile monot rakíbi, Allah taala tor kualor mazé munafek ókkolor hátarot tíya goráibolla toré lekí félaiye. Tor duniyait ó borbad, ahérat ó borbad. Tollá añára dua gorír, sára duniyar musolmane dua gorér. Ó duniyar musolman ól, zará endilla ulamaye keram ókkol soho, tobligi sáti ól soho, murubbiyane keram ókkol soho, imam soho, hótib soho, dhaktor soho, mastor soho, injiniyar soho, zaráre ze zeddúr tobka ola, eddúr tobka no diyóre zodi beizzoti goródde óile, somalosona goródde óile, beizzoti hotá boga gailottu bair goródde óile, ó bonda, tui entezarot tak, óite fare Allah taala toré endilla hoóar mazé moot gorí félai fare, nauzubillah. Etolla muhtaram dustó ahbab ól, añárar fuain ókkol 500 bosóror matár mazé moktobot ar sári dibo saiyó. Ín goríbar age age bafe maye zua kéla sáro, bafe maye filim soó sáro, bafe maye héndelor kéla, tas kéla, cúllu guthí kéla sáro, bafe de maye wan bes né ki hoódde, thiañ hamait fare de, thiañ mare de, ín sáro. Ar nahói onor fua, ehónor fuain, age to hotá fuçíte deri óito, áñça cíkite deri óito, ehónor fuain agor tulanai 6 mac age hotá cúru, 6 mac age áñça cúru, 6 mac age bafor mukóttu ziyán neele, maar mukóttu ziyán neele, yían cíkat tákibo. Añáttu uggúa fua baiccá, aijjó 2 bosór no fura, kulot loiyóre góror mazé kela baganot loizaiyóre utu kela sára dóijje, macállah. Hoilé ítare yar fore, ek din fore, dui din fore, kela gasór tola loizailé, "Abbú, kela sára dóijje, macállah." Gura fua aijjó 2 bosór no fura, Ite tuñí yó zaile monot uçé, abba, kalas sára dóijje, macállah. Gó gura fua, gura fua. Añárattú yó gidó hotá fora giyói. Bát ki di háiyo aziya? Hotá fora giyói. Háilla wazor mazé ki hoóilde? Górot zaiyóre bou azira lodde zamai. Zamai, uzure ki ki hoói de ekká hoóto? Fora giyói. Keén kolob só. Hozorot Hanzala Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor samne sai. Hanzala munafek ói giyói. Nafaka Hanzala. Nafaka Hanzala. Hanzala munafek ói giyói. Kiyá? Allar nobi hoóilde munafekor alamot. Ek hanottú fúinne, abar ek hanottú nelai di félaiye. Mosjidot Rosulor samne boiccé, ekbare jonnot jahannam muúntu aigiyé boyanor mazé. Kintu boyan céc óiye, abar agor moto. Hoto munafekor sifot asé. Sahabaye keram ókkol foijjonto haindé dé, hono añár nam mane hono munafekor namot asé né? Ó duniyar musolman ól, zodiyó Allar nobi ekkán santana diyé, yián musolmanor foórai za noó, kissú munafek marha manúic ókkol asé, ítara oinno zagar mazé munafeki goré, ítara zodi ekká mojlisot boliyó, ki hoiyé de nelibar age age hanzari féla, foórai féla. Tuñí Hanzala noó, tuñí Abu Bokor noó, tuñí Umor noó, tuáñrar dhíke jolilul kodor sahaba noó, Allar nobi yián hoitó, subhanallah. Yá ayyuha mere muhtaram dustó buzurgó, aññí edde óne zodi sahabaye keram ókkolor moto zodi boni no faridde óile, hom az hom tabiin, tobe tabiin, aimmaye mujtahidin, akabirin hozorot ókkol, añárar ulamaye keram ókkol zará duniyaittú guzori giyé, añára hom az hom ítarar rosi dóri loi soli faijjóm né ki no faijjóm de, incaallah. Ítarar rosi dóri solito mone hoódde óile, maa baf beggúnottún zuwa kéla ki diya foribó ze? Ar no hoó target, añárar intu 6 macot matedde, 9 macot hotá hoódde, 15 macor mazé, 2 bosóror matár mazé gurgurai áñçedde, gurgurai hotá hoódde. Tuáñrar fuain 1 bosóror matár mazé gurgurai áñçibo. Mobail dekíle sá hátor búnda aníle sá hátor búnda loito noó. Age fokotor mazé át golai diyóre mobail bair goríbo. Kiyá? Mobail át no deikké, biín no deikké, maar átot deikké, bafor átot deikké. Íte mone gorédde, yián añár maa de bafe añáre bout boro ekkán cíkka de félaiye, nauzubillah. Añár maa de bafe añár zibonor bout ekkán boro cíkka añáre de félaiye. Etollá mere muhtaram dustó buzurgó, fuain munafek no bone fán, fuaindor dilor mazé hosara no aiyé fán, fañs wokto nomaz, tokbirul icád adai gorí faijjum né, incaallah? Ecár nomaz edde fozoror nomazoré cústo bábe, kimotir cáte, ehetemamor cáte adai gorí faijjum né, incaallah? Forikká goijjum né hono? Aijja ecár nomaz hone hone foijjó sai? Alhamdulillah. Ó mare beggín tuli félaiye. Dekó niya. Allah beggúnoré no foró de óileyo cámne fottí din ecár nomaz, fozoror nomaz jamator sáte adai goríbolla Allah taala toufik nosib formok, amin hoó. Tóile ek nombor ki de, fañs wokto nomaz tokbirul sáte. Dui nombor, ecár edde fozororé bicí gurutto don, ehtemam goron. Tin nombor ki de, hádisor modde, Allar nobir hádisor modde sair kisíma manúicor bútore munafekor alamot hoiyé de, sair kisíma jinícottú basi tákon. Ek nombor ki no hoón ze? Misá hotá no hoón. Dui nombor, tin nombor, sair nombor, lenda fura, lenda fura hotá no hoón, hoziyai dile, alar fakala magir fosuda, hoto dhoilla ganottú bair gore, duizone hoziyai dile, ar hodún durottú sai táke de, ítara tomacá keén gorér no gorér, galottú hondilla hotá bair gorér, hoóre ítara addada faddada guccí ódde beggún odor loi aner. Eilla kissú manúic lenda funa zoban ola asé né náki nái de? Hoto duizone hoziyai diyé de, eçe zodi ezzone zodi Kuran hádisor baire zai seriously galali gorédde óile, buzíba de ki, ítar kolobor mazé kiyór baha bani félaiye? Nefakiyotor baha bani félaiye. Basi faijjum né de, incaallah? Allah añáráre hoiyé de hotá onuzayi amol goríyore, kolobore foriskar banai, Allaye jonnotor meheman banaibo hoiyé de endilla kolob, saccai kolob, sadek kolob, susto kolob, jonnoti kolob loi duniyaittú zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok, amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.